Esta es una lavadora General Electric, la cual no está realizando el ciclo de lavado de manera eficiente. Vamos a hacerle una revisión general para ver qué parte del ciclo de lavado, qué fase del ciclo de lavado no se está realizando de manera eficiente. Entonces, lo que comúnmente se hace en la lavadora, primeramente es revisar que nos esté haciendo el exprimido. Y para ello ponemos el indicador de ciclos en la parte que dice Drain and Spin, o que diga solamente Spin. En este caso dice Drain and Spin. Ya que le seleccionamos drenar y exprimir, vamos a activarlo. Se oyó que hizo el intento a girar la transmisión, y ahí nos debiera de estar drenando el agua. No entra el exprimido. Ahí debiera de entrar ya el exprimido, porque se oye la entrada del motor. Sí, se oye, pero no está entrando. Entonces, en la primera revisión que se realizó es checar el exprimido, el centrifugado, pero no lo está haciendo. Entonces, la segunda revisión que la vamos a hacer va a ser la de el lavado, y para ello tenemos que seleccionar una carga de lavado, que en este caso, como es solamente una prueba, la vamos a realizar en la carga más pequeña. Para poner el ciclo de lavado tenemos que darle el reinicio o el reseteo. Tiene que pegar la perilla como resorte y regresar. Entonces, ya que regresó, lo regresamos hasta la carga pequeña. Ya que lo tenemos ahí en la carga pequeña, le vamos a dar iniciar. Aquí donde dice Extra Light, ya que le seleccionamos, le damos iniciar. Y como se puede ver, ahí ya nos están funcionando las electroválvulas del llenado de la tina. Ya solamente hay que esperar que alcance el nivel necesario para que inicie su lavado. Ahí podemos ver que está haciendo su lavado. Vamos a esperar que termine el ciclo de lavado para ver que nos drene el agua. En esta parte ya nos dimos cuenta que sí está realizando su lavado. Hasta ahorita solamente hemos estado realizando la actividad de poner la lavadora a funcionar. Entonces lo primero que está haciendo es hacer el lavado. Ya llenó de agua necesaria y está haciendo el lavado. Ahora hay que esperar que haga el exprimido, que drene el agua y que haga el exprimido. Por ahí alcanzamos a oír el zumbido de algo. Puede ser el motor o puede ser el valero. Lo más probable es que sea el motor. Podemos observar al momento de estar lavando que esta tina está girando durante el lavado. Eso es algo que no debe de hacer la lavadora. Cuando la lavadora está realizando el lavado, la tina debe de estar firme, no debe de ir girando, como se puede notar ahí que va girando. Entonces, la tina le está girando, significa que la pasta que se le pone en medio de los platillos ya está gastada, por lo tanto no está frenando. Esa es una
falla que también hay que revisar. Por otro lado, ya tiene la lavadora más de 7 minutos lavando y el indicador no se mueve. Permanece en el mismo lugar. Entonces eso también ya es otra falla. La lavadora puede pasarse lavando horas y horas hasta que falle el motor, porque el temporizador no está haciendo el cambio para que pueda llegar al drenado de agua y exprimido. Si esta máquina se pone a trabajar, hay que tener mucho cuidado cuando se esté haciendo el lavado para irlo avanzando manualmente, que es lo que vamos a hacer ahora. Ahí lo avanzamos manualmente, pero ya no hace nada. Ahí está drenando el agua. Una vez que termine de drenar el agua debiera ser exprimido, pero como ya vimos que está fallando el temporizador, no va a llegar a esa parte. Ya drenó todo el agua. Y debiera ya de empezar el exprimido. Como no avanza el temporizador, hay que hacerlo manualmente. Entonces la lavadora ya hizo su exprimido, avanzando el temporizador, y como pudimos darnos cuenta, hace mucho ruido al estar exprimiendo. Cuando tiene estas características de hacer mucho ruido, entonces lo inmediatamente que sigue es darle mantenimiento a la lavadora para que no se siga dañando más, echando a perder más. Entonces el trabajo que hay que realizarle a esta lavadora es revisar el temporizador, a ver si es posible repararlo y darle mantenimiento al sistema de lavado y exprimido. Ese es un trabajo que va a ser largo porque son daños muy graves, como es el temporizador y como es darle mantenimiento, cambio de valeros y
cambio de sello a la transmisión. Bien, estas son las fallas que presenta esta lavadora General Electric.